Takiykamusaqkuya ñuqayku riki hermanos. Gloria a Dios. A ver. Anciano tiyachu. Ya. Qipachaman suchuchayki. Ya, siéntate, hija, siéntate, hija. Amén, gloria a Dios. Alabando como las águilas, muy bien. ¿Y a su nombre, niños? ¿Quién vive? Gloria a Dios, vamos a pasar. Pasa, hijo. Ima Aleluya. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Gloria a Dios, sigue pasando. Gloria a Dios. Gloria a Dios Santo. Sigue pasando. Gloria a Dios, sigue pasando. Siga, siga, siga. Aleluya, gloria al Señor Jesucristo. Todos con gozo, alabando al Señor, aleluya. Estas las hermanas, profetas futuras, futuras, futuros, gloria a Dios, reemplazando a los siervos. Aleluya. Pastor Máximo, Pastor Máximo, gloria a Dios, adelante. Pastor Máximo, pastor. Gloria a Dios. Aleluya, gloria. Mayna waqayra kanqa. Gloria a Dios. Llapa huchasapa. Enfermo pero también, hermanos. Aleluya. Gloria al Señor Jesucristo. Y a su nombre, y a su nombre. Aleluya, aleluya, amén, amén, gloria a Dios. Santo, aleluya, gloria. Gloria a Dios. Pasamos, Pastor Leonardo, Pastora Natalia. Pastor Leonardo, Pastora Natalia. Gloria, gloria. Sigamos Gloria al alabando. Señor Jesucristo Padre. Aleluya. Pastora Natalia, Pastor Leonardo. A ver, las hermanas. Aleluya. Con gozo. Aleluya. A ver, las hermanas, los hermanos, pasen, pasen. Ahí están los pastores de Centro Poblado Patucocha, nuestros siervos de Dios. Para la pastora Natalia, gloria a Dios. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Abren campo, abren campo, gloria a Dios. Kichaychi, kichaychi. Pasen, hermanos. Espacio, espacio, espacio. Pasen, hermanas. Pasen, hermanas. Pastor Leonardo y pastora Natalia. Aleluya. Pastor local de Aparra, pastor local de Aparra, pastor local. bendición, hermano pastor de Patococha. Gloria al Señor, aleluya. Tengo gozo en mi alma, que celebrar esta fiesta. Alaben con gozo. Tengo gozo en mi alma, hay que celebrar esta fiesta. Oh, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Ahí está la hermana María. Danzando, Moviendo la chompa, hay que pastor Leonardo, gloria a Dios. Gloria santa, hermana Marcela. Tengo gozo en mi alma, hay que Hermana celebrar Marta, sus esta nueras, gloria a Dios. Con Yo gozo, tengo con gozo alegría. en mi alma, hay que Diciendo, celebrar pastor, esta estamos con usted. Continúa diciendo, gloria a Danzando, Dios. hay que Hermana celebrar Juanita. esta Aleluya. fiesta. Saltando, Hermana Isabel, danzando, gloria a Dios. hay que celebrar esta Hermana Ana María Gala, gloria a Dios. Aleluya. Las hermanas del departamento Damas. Tengo gozo en mi alma, Ahí está la hay que hermana Susana, celebrar gloria a Dios. Santo para que predica, siga Tengo anunciando el gozo en evangelio. mi alma, Aleluya. hay que celebrar esta fiesta. Saltando, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Saltando, danzando, hay que celebrar esta. Pura su manta, pura su manta, taytachi alabaykuy. Aleluya, gloria, gloria, gloria al Señor. Honrando a su pastor, gloria a Dios. Aleluya. Santo. La congregación de Patogocha bendiciendo a su pastor en este hermoso día de fiesta. Hermana secretaria, gloria a Dios. Presidente de Dama, hermana Iván, Alma, Hay que celebrar Aleluya, ponte esta zapato, dice el pastor, ponte zapato. Tengo Aleluya. gozo en mi alma, hay que celebrar esta fiesta. Saltando, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Con nuestra mente alábale. Saltando, danzando, hay que celebrar esta fiesta. Kicharichi, papá. Tengo gozo en mi alma, hay que Por favor, celebrar hablen el espacio para que puedan pasar, hermanas. Tengo gozo en Hermano mi Abel, alma. Espacio, espacio para que puedan pasar, para que puedan regresar, por favor. Gloria a Dios. Saltando, Ahí está su guante, hermana danzando, Julia, hay gloria a que Dios, celebrar hermana. esta Diácona, gloria a Dios, trabajando en la obra de Dios con gozo, con danzando, alegría. hay que celebrar esta Aleluya, Pastor Santiago, gloria a Dios, santo. Gracias, gracias. Tengo gozo Hermana en mi Sofía, gloria a Dios. alma, hay que Gloria, celebrar santo, esta santo. Ya no puede recibir nuestro pastor. Tengo gozo ¿Cómo le ama tus en mi ovejas, pastor? alma. Agradece al Señor, santo. Todo viene de Dios. Danzando, Hoy el Señor paga lo mejor, siervos. Aleluya. El Señor lo paga. Obreros, pastores. Pueden pasar momentos difíciles, pero no es eterno. Tengo gozo en mi Aleluya, por una noche durará el sufrimiento, el lloro, pero al siguiente Tengo día gozo en mi habrá alegría, gozo, Hay aleluya. que celebrar Gracias, esta gracias. fiesta. Aleluya, ahora se pueden abrir el Saltando, espacio. danzando, hay que celebrar esta Gracias, Señor, gracias, Padre. Saltando, Gloria santa. danzando, hay que celebrar Aleluya. esta Vamos a continuar. Aleluya, gloria al Señor. Pastor, Pastor, Gloria, gloria, gloria al Señor Jesucristo, gloria Santo Dios mío, Señor. Aleluya, bendito, Hermana gloria a Marcela, Dios. Aleluya. Señor Jesús. Sigue alabando, sigue alabando. Para el recuerdo, gloria a Dios. Cuando llega momentos difíciles, cuando pasen pruebas, para que ellos recuerden cómo Dios está premiando, cómo Dios está honrando. No es el hombre, sino es Dios quien está premiando. Aleluya, amén. Gloria a Dios, uno más. Volumen de este micrófono. Amén. Gloria a Dios. Ahora sí. A ver, hermana Mercedes. Hermana Mercedes, pase adelante. A ver, hermanos de Ica. Mi alma, hay que celebrar esta fiesta. Hermanos de Ica, hermanos de Ica. Gozo en mi Hermana de alma, Ica. Gloria a hay que Dios. celebrar esta Oh, siga pasando. Hermana Lucas. Amén, amén. Hermano. Hay que celebrar esta fiesta. Hermano Jorge. Danzando, hay que celebrar esta Hermana Andrea, por favor, pase, pase. Hermano Raúl. Aleluya, gloria al Señor. Vamos, hermanos, alabando. Gloria al Señor Pase, Jesucristo. pase. Hermano de Ica, todos, todos, hermano de Ica. Menos los pastores. Gloria a Dios, aleluya. Los siervos que han visitado de Ica van a recibir también su bendición. Siga alabando, siga alabando. Tengo gozo en mi alma, hay que celebrar esta Pastores, fiesta. no, un ratito, un ratito. Tengo gozo en mi alma, hay que celebrar esta fiesta. Hermanos jóvenes, hermanos jóvenes, Danzando, hay que señoritas. celebrar esta Pase, pase, pase. Hermano de Ica, por favor, todos los Danzando, hay que celebrar esta fiesta. Hermana Faustina de Gloria, Ica, por gloria, favor, pase, gloria, pase. Señor Jesús. Señoritas y Aleluya. jóvenes, por favor, alistarse. Ahí Gracias, vienen los Señor. jóvenes, señoritas también trabajando en la obra de Dios. Nadie se está excusado de hacer la obra de Dios. Amén. Dios nos ha dado sabiduría. ¿Y cómo no podemos honrar a nuestro Rey de Reyes? Amén. Porque los pastores siervos representan a nuestro Dios. Aleluya. Y a su nombre. Y a su nombre. Ahora sigamos alabando. Siga pasando. Ahí vienen los jóvenes. Gloria a Dios. Takichkanimi, takichkani, takichkanimi, takichkani. Señor Jesuspa takichkani. Señor Jesuspa takichkani. Pitaq qatishkanchik? Takichkanimi, takichkani, takichkanimi, takichkani. Señor Jesuspa takichkani. Jesusnillaypa takichkani. Así es, hermanos, gloria. Sí. Danzachkanimi, danzachkani, danzachkanimi, danzachkani. Señornillaypa danzachkani, Jesusnillaypa danzachkani. Orqopipas qasapipas, chiripipas wayrapipas, Señornillayta maskachkani, Jesusnillayta maskachkani. Chiqnisqapas kamisqani, chiqnisqapas kamisqani, Señornillayta Hermana maskachkani, Faustina, ¿dónde está? Gloria a Dios. Jesusnillayta maskachkani. Amaya taytay piñakuraychu, amaya Diosllay saqeraychu. Chaynapiqa sayachkayki, servollaypiqa sayachkayki. Amaya taytay dejawaychu, amaya Diosllay saqewaychu. Churiykiqa sayachkayki, Aleluya. servollaypiqa sayachkayki. Aleluya, gloria, gloria Señor Jesús. Vamos a alabar, hermanos. Así alaban Aleluya. Agrupación Cristiana Siglo Nuevo, hermanos. Aleluya, gloria a Dios. Orqopipas qasapipas, chiripipas wayrapipas, Señornillayta maskachkani, Jesusnillayta maskachkani. Aleluya. Chiqnisqapas kamisqapas, chiqnisqapas kamisqapas, Señornillayta maskachkani, Jesusnillayta maskachkani. Gloria. Diosniyki qhawaychu, ama llakisqa saqewaychu. Ahora sí vamos a continuar con los siervos, con los obreros. Gloria a Dios. A ver, hermanas, una filita, una filita. Amaya taytayki qhawaychu. Alaben, hermanos, alaben, alaben. Churillayki qasayashkanki, siervollayki qasayashkanki. Maskachkani, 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 maskachkani. A ver, hermanas, una filita, una filita, por favor. Toda la congregación, ahora sí, toda la congregación en una filita. Jalay, hermano, una congregación. Jalay, warmipas, congregación. Jalay, ya. Todos, todos, todos. Aleluya, Señor Jesús. Orqopipas qasapipas, Pastora Natalia, a ver. churripipas wayrapipas. Pastora Natalia, adelante. Señornillayta maskachkani. Pastora Natalia. Jesusnillayta maskachkani. Kiyaykuchik espacio. Orqopipas qasapipas, churripipas Una wayrapipas. filita, una filita, despacio. Señornillayta maskachkani. Jesusnillayta Siga alabando, siga alabando al Señor, aleluya. Amaya taytayki qhawaychu, amaya Diosllay saqewaychu, churillayki qasayashkanki. Sigue las bendiciones, sigue viniendo las bendiciones para los pastores, para todos. Amaya taytayki qhawaychu, amaya Diosllay saqewaychu, churillayki qasayashkanki, siervollayki qasayashkanki. Aleluya. Ahí sí. Chaynatama kay conjunto agrupación cristiana Cielo Nuevo alaban. Vamos, hermano Gloriano. Vamos, hermano Gloriano, sin desmayar. Aleluya, gloria al Señor. Santo. Gloria a Dios. Pastor, ordenanza, ordenanza. No se tapen, no se tapen. Pruebakuna hamuqtipa, runakuna hamuqtipa, Señornillayta maskachkani, Jesusnillayta maskachkani. Tentacionña hamuqtipa, pruebakuna hamuqtipa, Señornillayta maskachkani, Jesusnillayta maskachkani. Aleluya, pastor Máximo. Aleluya, gloria al Señor Jesús. Aleluya. Y a su nombre. Aleluya. Y a su nombre. ¿Quién vive? Sigamos, ahora sí más alabanza. Gloria a Dios. Vamos pasando toda la congregación para los pastores. Amén. Patococha. Señor Jesucristo. Sunquypi tititaypi kuyakuynikita. Sunquypi tititaypi kuyakuynikita. Mana imapas taytay rakillawasaychu. Mana imapas taytay apartawasaychu. Aleluya, vamos a cantar, hermanos. Vamos a cantar gloria al Señor Jesucristo. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Manam taytay imapas apartawasaychu. Manam Dioslla imapas rakillawasaychu. Hinaya imapas chayamuwachun. Hinaya imapas chayamuwachun. Manam imapas taytay apartawasaychu. Manam imapas taytay Aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. A ver, sigue alabando, pues, hermanos. Está justo. Hermanos. Gloria. A ver, teclado. Gloria a Dios. Sigamos, sigamos, gloria a Dios. Y a su nombre. Gloria a Dios. Sigamos alabando, sigamos alabando. Viene la bendición para todos. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Manam imapas taytay rakillawasaychu. Manam imapas Diosllay apartawasaychu. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Sigamos, sigamos. Sunquypi titaypi kuyakuynikita. Manam imapas taytay apartawasaychu. Manam. El fundador patriarca de la congregación de Nación Chopqa. Él es el que nos lleva a la vida eterna. Él es el que nos lleva a la vida eterna. Aleluya, gloria. Desperten, hermano, vamos todos con Jesús. Desperten, hermano, vamos todos con Jesús. Él es el que nos lleva a la vida eterna. Él es el que nos lleva a la vida eterna. Gloria al Señor, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Están bendiciendo a nuestra hermana Feliciana Quispe desde Huanta. Gloria a Dios, aleluya, que ha traído la palabra de Dios a este pueblo de Patogocha. Todo, gloria a Dios, esta jurisdicción de Acoria. Gloria a Dios, aleluya, Pumarangra, gloria a Dios, aleluya, todo Paucará. Bendiciones. Camino, camino grandioso. Tú no te pasar las pruebas, tú no te pasar. Tengo que pasar las pruebas, tengo que pasar las noches. Aleluya. Camino, camino, camino grandioso. Camino, camino, camino grandioso. Tengo que pasar las pruebas, tengo que pasar las luchas. Tengo que pasar las pruebas, tengo que pasar las luchas. Aleluya, gloria. Bendición, hermano, gloria. Iglesia Patojocha, gloria. Gracias, Cacho. Aleluya. Santo. Gloria, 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 Señor Jesucristo. Camino, camino, Jesucristo. Camino, camino, camino estrecho. Y me apretará pasar, y me apretará, y me apretará pasar, y me apretará. Aleluya. Gloria a Dios. Señor Jesús. Aleluya. Santo. Chaynatama alaban a hermano y Jesús Severo Arias Cristente, Centro Poblado de Castellapata. ¡Vamos! Así alaban el estilo de alabanza, agrupación cristiana, Celo Nuevo, Celo Nuevo. Camino, camino, camino estrecho. Camino, camino, camino. Nos ha bendecido los gorros, las chalinas, Dios los bendiga. Gloria a Dios, estamos bendecidos en esta fiesta. Gloria a Dios, aleluya. Hermana Juliana, hermana Juliana. Vamos. Juliana Palomino. Aleluya, gloria al Señor Jesucristo. Juliana Palomino. Aleluya, Santo. Gloria, gloria, gloria al Señor Jesucristo. Aleluya. Señorpa qayakuyninta mana chaskinaykipaq, gloria, gloria. Aleluya, gloria, Señor Jesús. Imayna qucha pasasqa, imayna qura chakisqa, imayna qucha pasasqa, Imayna qura chakisqa, chaynama wañuy hamusqa. Cristota chaskikuykuna, Chaynama wañuy hamusqa. Gloria, gloria. Imayna qucha pasasqa, Imayna qura chakisqa, imayna qucha pasasqa, imayna qura chakisqa, chaynama wañuy hamusqa. Cristota chaskikuykuna, chaynama wañuy hamusqa. Cristota chaskikuykuna. Aleluya. Diospa qayakuyninta, Diospa qayakuyninta, manaña chaskinaykipaq. Aleluya. Amén. Gloria al Señor Jesucristo. Kay alabanza para hermanos. Aleluya. Amén, hermanos de banda. Hermanos de banda, pasen, gloria a Dios. Hermanos de banda. A ver, jóvenes, señoritas. Imayna qucha pasasqa, Imayna qura chakisqa, imayna qucha Imayna qura chakisqa, chaynasa wañuy hamusqa. Cristota chaskikuykuna, Hermanos de banda. chaynama wañuy hamusqa. Cristota chaskikuykuna. Aleluya, santo. Preparakusunchik. Gloria al Señor Cada Jesús. minuto, cada hora. Payta sunqumanta alabaykusun. Reconocekusun, arrepentikusun, gloria a Dios. Hermanos de banda, por favor. Santo. Hermanos de banda, pasen rápido, papá, por favor. Gracias, pastores. Gloria a Dios, bendeciendo a todos los pastores, Aleluya. a los ministerios de alabanza, a los conjuntos musicales. En la bendición. Gracias, Dios los bendiga a todos nuestros hermanos de Patojocha, gloria, aleluya. Gracias, gracias, pastores. Hermanos de banda. Y así de igual manera también al conjunto de la banda evangélica también van a bendecir. Gracias, pastores. Aleluya, gloria. Santo. Aleluya. Gracias, pastores. Palabra Su presencia. Buena palabra. Aleluya, todos los pastores en general. Gloria al Señor Jesucristo. Hermano de banda, hermano de banda. jóvenes de la iglesia de Patococha bendiciendo a todos los músicos de la banda evangélica. Jesucristo. Bendito gloria. Tripulación, persecución, tripulación, persecución, Señor me llama para tuya. Jesús me llama para tuya. Ahí está la hermana linda de Enciso. Yasmín, gloria a Dios, aleluya. Señor me llama para tuya. Jesús me llama para tuya. Señor me llama para tuya. Jesús me llama para tuya. Aleluya. Hermanos, hermanos, con voto de banda. Gloria al Señor Jesucristo. Jesús me llama para Aleluya, gracias Señor. Señor me llama para Jesús me llama para Gracias, aleluya. Hermanos jóvenes, taytaykichu mamaykichu Señor mantara Aleluya. Aleluya. Gracias, Señor. Amén. Gloria Y a a su Dios. nombre. Y a su nombre. A su ¿Quién nombre, vive? Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias. Y, aleluya. Gracias, kachun taytanchikman. Paymantam tukuy ima hamun. Paytam cada siervo, cada sierva, pastores, ministros, obreros, halay uchuy hatun agradecikusunchik. Ama runatachu, sino payta, paymi hukuwanchik tukuy imata, qullqita, tukuy imata, gloria a Dios. Chaynaqa, ñuqapas halaychatam agradecikuykichik, siervos, siervas, palabrataya apasunchik, evangeliotaya willasunchik, y Diosninchiktaya defendesunchik maypi chaypi kaspanchikpas, amados pastores, y en las luchas, en las pruebas, sigamos adelante, gloria a Dios, porque como delante dije, las pruebas no es eterno, amén, son temporales y esa prueba es una bendición para cada uno de nosotros. Después de esa prueba viene la bendición de Dios y tener la paciencia. Y gracias, y rogaría a los pastores que orarían por los jóvenes, niñas, niños. Y muchas gracias, amados hermanos. De corazón agradecemos a nuestro Dios, a ustedes también, por llevar el Evangelio, por alimentarnos la palabra de Dios, porque Dios les ha usado a cada uno de ustedes. Amén. Gracias, amadas hermanas de la congregación, jóvenes, señoritas, por su esfuerzo. Y, verdad, palabras me faltan. Estoy agradecido con mi padre y con todos mis hermanos, trabajando con los niños, con los jóvenes. Y contento por la misericordia de Dios que me da la oportunidad, que me da vivir en esta tierra. Y estaré sirviendo. Amén. Muchas gracias, pastor. Voy a orar. Gloria a Dios. Amén. Un poquito rimaykusaq, pastor. Un poquito, no tanto. Gracias, kachun hermanos. Are kay ñuqaykupas kay conjunto de agrupación cristiana Cielo Nuevo. Kaynaya ñuqaykupas llaqtakunata chayaykuspa kallpanchasaqku. Pero kachunya oracionnikichik, manam facilchu kay puri, manam kay teclado tocapakuypas facilchu. Ñuqa mañakuykichikmanmi cada uno wasikiman kutispaya ñuqaykupa sutiykupi mañakuykuychik. Y chaynallata kay hermanonchik conjunto de bandas jóvenes paykunapaqpas mañakuykusun llapanchik, chaynalla kay hermanonchik pastorkuna, hermanonchik presbítero de provincia de Acobamba, región hermanonchik Víctor, ¿no? Paykuna kachkan hermanos más principal riki, paykunapaqa mañakusunchik chayllata rimariykamuni kay hermanoykichik Severo Arias Crespín, centro poblado de Castillapata, distrito Yaule. ¿Cuánto dice amén? Gloria a Dios, aleluya. Gracias, pastor. Bueno, muchísimas gracias, queridísimos hermanos. Hermanos pastores, hermanos todos los presentes, realmente esta cosa que pasa es una gran, demasiadamente una bendición grande de Dios a través de la iglesia de Patojocha, hermanos. No sé ni cómo agradecer, verdad, personalmente. Y hermanos pastores, ministros, como dice alguien, después de la lucha, después de la batalla, viene la bendición, hermanos. Y antes, enseñando a nuestros hermanos pastores, yo les decía, hasta mis lágrimas me he ganado, hermanos, en delante de todos ellos, cuando decía, con alguien más estábamos plantando bandera, plantando la iglesia dentro de la provincia de Acobamba. Hasta de los vestidos, hasta de la comida, dejando a un lado toda la familia del hogar. Pero en sí no era así conforme a la palabra de Dios que estábamos haciendo. Ahora recién, hermano, la educación teológica, conocer la palabra, antes no había. Por eso, conforme a lo que alcanza nada más, es lo que predicaba la palabra, hermanos. Chaymi muchas veces nin reclamaspa, hermano, huk hermanonchikta kaynata nirqa alguien. Atentos, hermanos. Kayllañam Diospa hamunan, amaña educakuchunchu wawakunapas, amaña estudiachunchu llapa wawakunapas, Diostaña maskasunchik. Ya viene pronto nuestro Señor Jesucristo, nispan predicarqa. Chaynata niranki, hinaptin ñuqayku llapa estudioykutapas dejaruraniku, ingeniero kanayta, profesor kanayta, nispanmi, hermano, chay hermanonchik pastorta levantaykuraqu, hermanos. Claro que sí, hermano. Señorninchik Jesuspa rimasqanta uyariykuspanmi hasta los discípulos, hasta los apóstoles decían, hermano, Cristo viene pronto. Y ñuqanchikpas chaytam predicananchik y chayta chay siervopas nirqa, sino que mal entendido kayninwancha, qampa kawsaykipi sin profesión quedaruniku, nispan nirqa chay tal personaqa riki, hermanos. Ñuqanchikpas rimananchik, hermano, Cristo crucificado, Cristo sepultado y Cristo resucitado, hermano, esa es la doctrina, hermanos, verdadera doctrina. Hamuchun imapas, hamuchkachun unquypas, nanaypas, hamuchkachun, hermanos pastores, ministros, ima pobrezapas hamuchkachun, enemigopas hamuchkachun, hermanos. Aunque la bala está, hermano, en la cabeza, seguiremos predicando la palabra de Dios, hermanos. Cuchillopas kachkachun, hermano, kunkapiña, huascapas tejonapa kachkachun, hermano, pero seguiremos hablando de la palabra de Dios, hermanos. Kay hatun kuyakuyninta Diospata hawaykunchik, chaskiykunchik mana hawayllachu. Chaskiykunchik, hermanos, con siervos, pastores, ministros, obreros, músicos que tocan, hermanos, las alabanzas cantadas para Dios. Siguen animando al pueblo, hermanos. Mayman chayman chayaspaykichikpas. Esas alabanzas realmente que fortalezca el pueblo, hermanos. Ama cansaspa, ama pisipaspa. Hinam, hermano, criticasqa kasun. Hinam mal visto kasun. Hinam kasunchik menospreciasqa. Hinam pasananchik chayta, hermanos. Manam chayqa novedadchu, hermanos. El que sigue a Cristo tiene que poner, tiene que cargar la cruz, hermanos. Y el que pisa los pasos de Cristo, hermanos, tiene que pasar esas cosas, hermano. Manam novedadchu chayqa. Pero siguen, les aliento, les fortalezco en el nombre del Señor. Siguen adelante predicando la palabra, hermanos pastores. No digan, hermano, hasta acá nomás. Me ha criticado, me ha despreciado, He cumplido mi periodo, no digas, sino que al papá hay que decirle, Señor, ¿hasta cuándo voy a trabajar? ¿Hasta cuándo me has dado? Si quieres renunciar del... Si quieres, hermano, renunciar del cargo que te ha dado, hermanos, presenta tu renuncia a Dios Todopoderoso, no al hombre, hermanos. Amén. Dios le bendiga, hermanas, hermanos de Patojocha. Gracias también a todos ustedes. Lliwpa sutinpim agradecikamuchkayki como cargo llevasqaya apasqaywan, hermanos. Claro, cada unopas rimaykunqach. Lliwmanta ñuqa agradecikuspa nichkani, hermano. Hermanaykuna, hermanos de la iglesia de Patojocha, gracias. Manach qunqasaqkuchu kay historiata, hermanos. Apakusaqku sunquykupich mayman chaymanpas kay prenda quykuwasqaykikumanta, hermano, paychik predicanqa, qamchik predicanki, hermanos. Qampaqchik almata ganasaqku, qampaqchik, hermanos, reconciliachisaqku. Realmente lliwniykum kaniku un día o dos, hermano, en delante de Dios. Amén. Dios le bendiga. Orakuykusunchik ya, lliwninchik, hermanos pastores, porque orakuykunaypaqmi, hermano, quwaraq mikuytaqa, hermanos, lliwninchikpa sutinpim, hermano, agradecikuykuni, manataqmi, hermanos, kaypi limitawananpaqtachu alguien riki, hermanos. Vamos a orar todos, hermano. Gracias, papito lindo, poderoso Dios mío. Gracias para la iglesia de Patojocha, departamento de Dama, todos los sacrificios que sacrificaron, Señor, económicamente, entregándonos esta prenda, el amor que tienen hasta los niños, Señor, departamento de niños y adolescentes, departamento de jóvenes, Padre bendito, bendice de gran manera. Señor, guárdale, protégele de todo peligro, de todo mal. Santo Dios, espiritualmente, físicamente, moralmente, socialmente, Señor Dios mío, sean bendecidos desde el altar hasta última banca, Señor, en sus trabajos, en sus negocios, comercios, ganados, sus sementeras, sean, Señor, bendecidos en el nombre de Jesús. Santo Dios, gracias. Bendito Dios mío, poderoso Dios mío, gracias. Aleluya. En cortas palabras, Señor, te he dicho gracias, papá. Santo Dios. Daremos tres glorias al Señor, hermanos. En nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios en el nombre de Jesús. Amén, amén. Muchísimas gracias, hermanos. En el nombre de Jesús. Al local hay que darle. Bueno, primeramente a nuestro Dios Todopoderoso, a la segunda a los pastores, obreros, ministros que llevan la palabra de Dios. Muy buenas noches, hermanos. Amén, hermanos. Manam ñuqapas kaypi upayaya pasakuymanchu, hermanos. Yo agradezco delante de Dios a la iglesia de Patojocha, que nos han invitado, que nos han traído para alabar junto con ustedes, hermanos amados. Qamkunawan kuska kaypi kay iskay punchaw alabaykunchik, hermanos amados. Yo agradezco grandemente a Dios, grandemente a la iglesia de Patogocha también, hermanos, que nos ha prendado, hermano. Es un orgullo para nosotros que nunca nos hemos encontrado en otras iglesias, pero aquí hemos encontrado, hermano. Felicitaciones, la organización de la iglesia de Patogocha, los jóvenes, los niños, tanto los pastores de la iglesia de Patogocha. Te agradezco, hermano, en nombre de Dios. Hermanos amados, así, hermano, nosotros también a diferentes lugares estaremos llevando el mensaje cantado. Aunque mal y bien, siempre estamos con nuestro Dios. Yo pido, hermanos amados, obreros, ministros, Oran por la banda Melodía de Progreso Paucará. Amén, hermanos, eso nomás le pido. Nosotros también vamos a estar orando a nuestros hermanos pastores, obreros, igual entre ambos hay que ayudarnos con la oración. Eso nomás tengo mi palabra. Muchas gracias, hermanos. Dios nos queda con ustedes, con nosotros también, hermanos. Estamos en donde sea con nuestro papá. Amén, hermanos. Amén, muchas gracias. Muchas gracias, pastor. A su nombre. A su nombre. ¿Cuántos están contentos, hermanos? Palabrawanpas lleno, bendicionwanpas lleno. Contigo son. ¿Cuántos saben? Especialmente gracias, hermanos Ica. Sigan adelante, hermanos. Gracias, nos honraron acá. Hermano, sea buena, sea malo, iremos hasta que Dios dice sepárense. Amén. Amén, hermanos pequeños. Vamos a trabajar. Todo ese extremo vamos a enterrar. Iremos más adelante, hermanos. Estamos llano. Cualquier momento, cualquier cosa, llamamiento para apoyarnos y expresarnos más. Amén. Hermanos, sentimos muchísimas gracias por su presencia. Yo le agradezco como ministro local de Patojocha, como Iglesia Central, agradezco, hermanos, su presencia. Su humildad, su respeto, ustedes mucho mejor valieron para mí, hermanos. Cuando le digo, hermano, cualquier cosa, corre, hermano, dices, mucho más de todo vale obediencia, hermanos. Amén. Agradecimos, gracias, hermanos. Sigan adelante, hermanos pastores, siempre va a venir lucha, prueba, va a pasar, hermanos. Sigan nomás, hermanos, ya con Señor vaya y nosotros también, Señor, quedaremos, hermanos. Amén. Pastor. Bueno, hermanos consiervos, pastores y ministros obreros, mi hermano pastor local y su junta directiva, y hermanas del departamento de damas, niños y jóvenes, Dios los bendiga ricamente. Ustedes han hecho un gran amor que con tu fe se una, serás arrebatado. Muchos dicen, hagamos obra, pero no lo hacen. Pero ustedes lo han demostrado, hermanos. A nombre del Consejo Directivo Regional de Huancavelica, hermanos, les agradezco esta prenda que han ofrendado para abrigarnos. Llegará a las 7 provincias. Y ustedes predicarán. Manam qamkuna hinachu, hermanos, kay kuyakuyninkuta demuestranku huklaw provinciakunapi. Mantengan este amor. Amaya comunidad kachun, sino permanezca el amor que tienen ustedes. Comenzando del pastor y sus departamentos y la iglesia. Que Dios los bendiga, hermanos. Y una vez más le digo gracias. No los dejaré. Siempre estaré llegando a Patococha, hermano. Me conocen y siempre he podido llegar. Y siempre llegaré para animarles con la palabra de Dios. Gracias, hermanos, y Dios los bendiga. Hermanas, hermanos. Gracias. A su nombre, a su nombre. Gloria a Dios, Iglesia de Cristo, solo los valientes nomás ya estamos, creo. Aleluya, gloria a Dios. Iglesia, wayayay, guru. Icha, hermano, flaco, yachkanchikchu. Gloria al Señor. Cena pasaron, gloria a Dios, que chintichkanchik. Y muchísimas gracias, amados hermanos, siervos, pastores, ministros. Jalay, vecinas iglesias, amados hermanos de la banda de músicos del distrito de Paucará. Y gracias, hermanos, hermanas, de diferentes lugares, conjuntos de cuerda, de teclado. También hermanos de Ica, también hermanos de Chupaca, Huancayo, que nos han visitado en esta fiesta espiritual. Gracias, agradezco también, hermanos, a nuestro hermano Jaime Soto, que está, hermanos, publicando las filmaciones de esta fiesta espiritual. También nuestro hermano Filmaciones Caleb, gloria a Dios, también está publicando en vivo, en directo, hermanos. Está saliendo esta fiesta espiritual. Gracias. Mensaje celestial. El mensaje celestial. Gloria al Señor, siempre, hermanos, publicando el mensaje que estamos haciendo, hermanos, esta fiesta. Amén. Gloria a Dios. Gracias, papá, mamá. Agradecikuni. Kusisqam ñuqa kani. Astawanqa, hermanos, taytanchikpa bendicionnin ya kayman haykuykaramuwanchik. Hermanos, kachwanmi kara siquiera hasta la 1 de la mañana. Gloria a Dios. Bueno, hermanos, siempre por la gracia de Dios, en este centro poblado de Patojocha, la fiesta del Señor se lleva, hermanos. Kayna mana, hermanos, llumpay pobrezallapichu siempre, hermanos, quizás bendecido. Gloria al Señor. Y si Dios permite, el próximo año también, hermanos, así estaremos sirviendo a Dios. Juntamente, hermanos, siempre se lleva a cabo la fiesta espiritual, hermanos, en mes de septiembre, hermanos. Gloria al Señor. Ya quedan invitados, hermanos, para la fiesta del Señor. Gloria al Señor. Gracias, hermanos. Tal vez van a tener todavía palabras nuestros siervos. Hermanos, hermanas, soportachaykusunya manaraqmi kanchu oración de despedida. Manaraqmi, hermanos, kanchu saludo apachikuypas. Ama vacío kutichik, sino cargado, hermanos. Amén. Gloria a Dios. A ver, siervo. Hermano pastor y hermano Iduna, halaynikichik, muy buenas noches. Amén. Sé que hermano sean pisipas kachkankichik, pero no niykuyta munani sunquypi kay. Tal vez, hermano, en primer lugar agradezco a Centro Poblado Patucocha y autoridad ninguna, pues, todo creyente china, hermanos. Y en segundo lugar, animaykuyta munani, hermano, sunquypi acusawan. Hay personas que abocakuchkan, hermano, Diospa palabran willakuypi, chaykuna, hermano, ñawpaqman siguiychik. Ñuqam, hermano, 82 pi bautizo idani kamawara hinaptin chay watalla bautizakuran, chay watallataq Diospa obranman aventakurani. Chaymi papayni maqawaq kutiykuptiy may serviciomantapas maqallaman kutiq kaniku. Panillay Agustina riki Alberto Bueno. Así sufría. Pero chaymanta acaso, hermano, kanan, hermano, kay kuyakuypas. 2000 manta hanaman recordamos wak wak chimpamanta, hermano, kay hamura. Aquí no recibamos ni un centavo, hermano. Único hermano, pastor de Cisneros, hermano pastor papayni, mamayninchu, no sé quién. Hermano Basilio, señora, huchaykuwara huk billón millwata por toda mi vida rimakunaypaq. Kaypi, hermano, papacha Eduardopa cocinanpi ruwaq kaniku sapa tarde serviciota. Cocinallapiraq. Y pero ayllapi. Y últimamente voy a ruwanir porque José poco pastorani una casita nomás. Pero hermanos amados, chay sufrimientonchik manam yanqapaqchu, hermano. Kananqa, hermano, imatapas qhawaspa aventakuruwachuwanchik predicaqpas, tutukaqpas. Pero manam, hermano, chay tiempoqa imapas karachu. Así era, pero Dios nos ha bendecido. Huk punchaw karani tuqu muqu, huk punchaw karani mana ni mikunaypaqpas karachu. Pero hermanos amados, ahora lo tengo de todo, hermano. Y alguien niwachik, no, pues hermano, karani José cualquiera, ni no, no es eso, hermano, no es. No lo entienden eso, hermano. Dios bendice por otro lado. Así es que Diospaq ruway munaqkunaqa ama amispa sin condición, Tayta Diosta servisunchik, hermanos, en las buenas y en las malas. Chayllata ñuqa recomendaykichik, hermano, disculpen, hermano, quizás utipakurunkichiknapas riki. Gracias, hermano pastor. Aleluya. Gloria a Dios ha tenido las palabras de nuestro pastor Ezequiel. Gloria a Dios va a tener palabras nuestro siervo. Gloria a Dios. Damos gracias a Dios, mis amados hermanos. Solo decir gracias a Dios y también a cada uno de ustedes. Gracias, pastor, y a toda la congregación y la junta directiva por esta confianza, por esta invitación para poder predicar la palabra del Señor. Solamente, hermanos, puedo hablar con lágrimas. Dios es bueno. Dios es misericordioso. Siervos, nunca hay que rendirnos. Cosas duras pasamos, luchamos, pero sí, como decía el siervo, en muchos lugares no se ve este amor. De otros a veces vuelves llorando, sufriendo, con lágrimas. Pero hoy me vuelvo quizás con lágrimas de gozo, de alegría, mis hermanos. Que la iglesia de Patojocha tiene amor, tiene ese corazón tan inmenso. Solamente desearles a todos mis hermanos, a mis amados consiervos y a la iglesia de Patojocha y a todos mis hermanos que visitaron, les declaro como siervo del Señor bendición en toda área que ustedes emprendan, papá. En la profesión de tus hijos, en su ministerio, en su matrimonio, en sus animales, en sus empresas, en todo. Les deseo las bendiciones 30, 60, 100 por uno. Muchas bendiciones también. Dios me lo bendiga. Hermanos, al siervo Jaime Soto, a la transmisión que están transmitiendo mensaje celestial y también que están transmitiendo, hermanos, mensaje de Caleb, Producciones Caleb. Dios me lo bendiga. A todos mis hermanos les deseo muchas bendiciones. Si Dios permita, un día nos estaremos encontrando. También animar a mis hermanos de Ica, no se rindan, siervo del Señor. Sé que hay sufrimientos, dolores, pero soportemos lo que Dios tiene que hacer. Les declaro muchas bendiciones a todos mis hermanos que están viendo también por esta transmisión y a la iglesia, especialmente de Patojocha. Muchas bendiciones. Que Dios les bendiga en toda área que emprendan. Así como ustedes tienen amor, siguen teniendo para el siervo de Dios, hermanos. Cuando él recibía, hermanos, me ganaba lágrimas. Porque muchos no le honran a sus pastores. Pero acá creo que hay amor que honran a sus pastores. Él es un padre espiritual y muchas bendiciones, siervo, te digo una bendición en tu vida ministerial, que Dios te use, que te da sabiduría, entendimiento y conocimiento de la palabra. Muchas bendiciones, mis amados hermanos. Hasta otra oportunidad. Gracias.